Tibaivek ule tuntrom chu Assembly Speaker Pularin lian sai lo ban na thelu tum thu le BJP zo ma tum thu hi soite ang Zalen chanchin bu in atalan danin voin October ni som pakhat sang ni som ni pathum hian Assembly Speaker Chalfil Bial to MLA ni bok Pularin lian sai lo chuan MLA tanga ban na athelu dona ban na athelu tura hian Mizoram BJP shwai tu 10 an troi om dona naktuk October ni som pathni sang ni som ni pathum hian BJP a lomlu ani tur thu Zalen hian aziak bok kan soito thin angin Assembly Speaker nilai Pularin lian sai lo hi kumsang ni som pariat khan MNF ticketin Chalfil Bial atanga thlantlin ani a tun ministry kalai me ka hian Assembly Speaker ni in sang ni som pariata atlin na party MNF chuan MLA candidate seat an pelo ani MNF in seat an pek lo na chan hi chiang taka hriat ani lova Pularin lian sai lo tongkama tang chuan USA azin truma athu soi pakhat Deputy CM Department chana nuai zazia bawani thu asoilan wang ni in angai thei tlang ti tia tang chuan Pularin lian sai lo hian BJP zomin BJP ticketin achek biala din tum ni in soithom a heti hian tunin thlan kai hnoya MLA tanga bang pariat anom don ti na alo nita a palak bial tu MLA puketi rau kho sihabial tu MLA Dr. K Baichua ba ka ZPM thlop tu independent MLA panga uvanlal hlana MLA Aizol Not 1 Dr. Vanlal thana Aizol Not 2 Usilal soivunga Aizol South 1 Ulal chuan thanga Aizol South 2 le Uvial zai thanzama Aizol West 3 te anni a puketi rau kho hi sangni som pariata Congress ticketa palak bial atanga thlantlin ani a tunin thlanpui lo tura hian Congress Party chu asanin MNF ticketin abial ngaya tho hian ading le don ani Dr. K Baichua hi sangni som pariat khan siaha bial atanga MNF ticketa thlantlin ani a MNF Ministry Minister te hial ni in MNF Party hian Minister ani na tanga bang tura anti hnuwa MNF Party atangin an ban zuya kumin in thlanpui lo tura hian BJP ticketin abial ngaya tho hian ading le don ani ZPM thlop tu independent MLA te ero ZPM ticketin an bial ngaya theu anding le vek dona soito thin angin kumsang ni som pariat in thlanma khan ZPM hian Election Commission of India tanga party registration anti felman tak lawa wangin an candidate zongjong te kha independent na din alo tulta a ZPM support independent MLA candidate zinga mi pasari tlingin tuna kan soimek MLA tanga ban na thelu tu mi panga te ba ka pulal du oma sia chi bial le pu anru age thangliana tuirial bial te anni a pu anru age thangliana hi vanduai thak takin kumsang ni somni pakhat khan aboral hlo maya pulal du oma hi kumsang ni somni khan MLA tanga ban ani boka abial ngai sia chi biala by election nei ni in van nei thak takin ZPM ticketa adin ba ka thantlin zuile ani awangin tuntruma hian MLA tanga ban na athelu ve ngai talo ani